Apa yang kau lakukan? Aku sedang memotong sayuran. Tidak, kau habiskan energi dan waktu saja. Kau kira memasak itu pekerjaan yang mudah? Kau harus belajar gesit karena makanan ini ditunggu oleh pembeli. Lihat aku, harusnya kau seperti ini. Kau paham? Apa ini? Bereskan dapurmu. Dapur ini benar-benar tidak enak dipandang. Jika Koki Gusto tahu, kau akan dimarahi. Dan kau akan dipecat. Paham? Lengan bajumu seperti kau baru saja muntah. Pastikan lenganmu dekat dengan badanmu lalu kembali pada posisi ini. Sekarang aku mau tahu bagaimana kau bedakan roti yang baik tanpa harus mencicipi. Bukan dari baunya, bentuknya, tapi suara remahnya. Dengar ini. Cara mendapatkan bahan terbaik dengan memilihnya di pagi hari, dan hanya ada 2 cara memilihnya, tanam sendiri atau suap saja petani. Restoran terbaik memilih pertama. Orang pikir masakan roti itu berkelas, jadi kokinya pasti sombong, tapi itu tidak benar. Lalu di sana ada orang yang lari dari rumah saat usia 12, mendapat pekerjaan di sirkus sebagai akrobat, tapi dia dipecat karena berpacaran dengan anak pemiliknya. Aku pernah dipenjara karena aku menipu koperasi besar. Aku merampok bank, aku memang jahat. Semoga kalian tidak sepertiku.